Molweni bahlali. I hope niyaphila. Silapha eNdlovini eKhayelitsha. Kula main road nguMiwe ne? Yes, uMiwe road. Kukho isiganeko apha. Bahlali, before ndi continuation ndicela nithi subscribe please. Isencinci le channel yethu. Ndicela nje uthi subscribe, uthi like, ucommente, then ndenzela nje uqale uyenze lonto before uqhubekeke, because uzawulibala ekugqibeleni, because zininzi ke istory uzawuthi hayi mandijonge esi, then ulibala ukusubscribe. So please ndiyanicela. So guys, into yenzekileyo apha namhlanje ngomgqibelo 25 ka-Oktoba, kuthiwa ubhuti bewoka endleleni besuka kulaa ndawo besuka kuyo, then watshayiswa yiteksi. Ababonileyo bathi bave isithonga kuqala, then wabhabha ke ubhuti emoyeni, then wawa endleleni, kodwa uwe kakubi. Ngokutsho komnye umhlali uwe ngentloko, so akakwazanga ke ukuthi avuke ahambe emva koko. So biziwe iambulensi, yafika nayo ithi hayi no, ubhuti akasekho, amapolisa nawo. So yenzeke kanjalo guys. Niyayazi le ndlela, kuyaphithizwelwa regardless ukuthi kusekuseni kusebusuku, laa ndlela ibhizi because iyo ke i-main road yekulaa ndawo. So usweleke kanjalo ke umuntu wabantu guys, and besikhona kwisini. Udriver yena akabalekanga bekhona, and uthethile namapolisa, I'm sure ifamily as well, because ifamily bikhona apha kulaa scene. We tried nathi ukuthi sithethe nefamily, but ifamily bingekho ready for ukuthetha. But of course asikwazi ukuthi sithi hayi abafuna ukuthetha singabacelanga. So sibacelile but no, asikabikho ready. So we can say bengekho ready. We decided not to assume ukuthi abekho ready. We know ukuthi umuntu akekho ready, but we just have to ask. And yeah, so ifamily ayithethanga nathi, but ngokutsho kwamapolisa lo mfo ebena 26 years, and abahlali bathi uhlala kwalapha eNdlovini. So yeah, injalo bahlali. So usweleke kanjalo ubhuti wabantu, and yeah, beziwa abantu bebethetha hayi ngubani okobani bani, but ke since we didn't talk to the families, asikwazi ukuthi sithi ngubani, siyamazi, asikwazi ukuthi sithi ngubani okwabani bani, because the family bingekho ready to talk about it. So injalo ke bahlali, yenzeke kanjalo. To those who have forgotten to like and subscribe, abahlali, please just click enkosi.